fiqh, mereka berpegang kepada fiqh Ibn Hajar Al-Asqalani. Ibn Hajar Al-Asqalani bila? Bermakna kita kaum tua, mereka kaum muda. Kaum tua diistilahkan kaum salafi. Jadi itu kekeliruannya. Kemudian Imam Al-Ash'ari, dia ada dua masa. Ya, satu masa muda, satu masa tua. Masa tua dia kembali kepada akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Masa mudanya dia berakidah Mu'tazilah. Jadi siapa kaum tua, kaum muda? Ini bukan nak menuduh kaum tua, kaum muda. Kita kembali kepada kebenaran. Jadi salah bagi kita adalah berpegang kepada pahaman orang tua. Siapa orang tua? Orang-orang yang awalun, sabiqun al-awalun. Orang yang mula-mula awal-awal. Jadi kalau ikut mula-mula awal-awal akidah, kita peganglah akidah Imam Syafi'i. Jangan pegang akidah sudah Syafi'i. Kerana sudah Syafi'i, akidahnya adalah akidah yang dikatakan akidah khalafi. Kembali kepada apa yang kita bincangkan, benar atau tidak Allah itu di langit? Menurut ulama-ulama salaf, kita ambil ulama pertama sekali di kurun mufaddalah. Kita akan ambil di sini. Bila kurun mufaddalah mulai abad pertama hijrah sampai 400 hijrah. Kita akan fokuskan di sini. Kedua, baru kita ambil ulama yang berpegang kepada pahaman salafi, yakni pahaman orang-orang yang abad pertama hingga abad 400 hijrah. Apa katanya di sini? Ini satu buku, Mukhtasar Al-Ulu, ditulis oleh Zahabi, seorang ulama besar Syafi'i. Kitab lain kita tak mau ambil. Mukhtasar Al-Ulu ditulis oleh seorang ulama besar Syafi'i, namanya Az-Zahabi. Ini bukunya. Ya? Ini bukunya. Tuan-tuan tak pernah tengok buku ni? Pertama kali. Al-Hafiz Syamsuddin Az-Zahabi, seorang Asy-Syafi'i, ulama besar Syafi'i. Apa kata ulama besar Asy-Syafi'i? Selepas itu kalau ada masa kita akan ambil satu buku, Qaulul A'immah Al-Arba'ah, kata-kata empat imam, Syafi'i, Maliki, Hanbali dan Hanafi. Mereka semua saya akan buktikan mengatakan bahawa Allah di langit, bersemayam di atas arasnya. Siapa dia? Syafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi. Saya tak tahu orang-orang yang di luar ini mengatakan kita sesat kerana kita katakan Allah di langit. Daripada mana diambil hujah mereka? Kalau mereka mengatakan bermazhab Syafi'i, Syafi'i bari'un minhu, Imam Syafi'i berlepas tangan dengan akidah mereka. Jadi di sini saya janjikan tadi ambil daripada ulama zaman salaf. Ahmad bin Nasr disebut Asy-Syahid, yang lahir 231. Ya. Qala Ibrahim Al-Harbi fima sahhahanhu, qala Ahmad bin Nasr wa su'ila an ilmillah faqala ilmullah ma'nahu wa huwa ala arshih, wa su'ila anil Quran faqala kalamullah faqila lahu amakhluqun qala la. Berkata Ibrahim Harbi, sebagaimana yang sudah disahihkan, yakni sah daripada Ahmad bin Nasr Asy-Syahid, berkata Ahmad bin Nasr ditanya tentang ilmu Allah. Faqala, maka beliau menjawab, ilmu Allah ma'nan, ilmu Allah cara makna wa huwa 'alal 'arsy. Ilmu Allah bermakna Allah itu bersama ilmunya di arasy. Ini Allah di arasy maksudnya. Dia mengatakan Allah itu di arasy. Kemudian ditanya tentang Quran, dia katakan Quran itu kalamullah. Sebab mereka mengatakan orang Mu'tazilah, Quran bukan kalamullah, Quran itu makhluk. Siapa mengatakan Quran itu makhluk, kafir dia. Jadi Quran dalam akidah kita kalamullah. Kemudian Qutaibah bin Sa'id, Syekh Khurasan, lahir 150 Hijrah. Lahir pada 150 Hijrah. Dekat tak zamannya kepada Rasulullah SAW? Zaman tabi'in. Apa katanya? Kata dia, hadza qaulul a'immah fil Islam was sunnah wal jamaah. Kata beliau ni, inilah kata-kata imam-imam Islam dalam sunnah dan dalam jamaah. Na'rifu rabbana fis sama'i sabi'ati 'alal 'arsy.
kami tahu bahawa Tuhan kami di langit yang ketujuh di atas arash. Di langit ketujuh di atas arash. Kama qala jalla jalalu, sebagaimana difirmankan oleh jalla jalalu, yakni Allah Subhanahu wa taala, ar-rahmanu 'alal arsy istawa. Allah itu bersemayam di atas arasy-Nya. Allah di mana? Di atas arash. Wa kadza nuqila Musa bin Harun an Kutaiba annahu qala na'rifu rabbana fis sama'i sabi'ati 'ala arsy. Begitu juga dinukil daripada Musa bin Harun daripada Kutaiba bahawasanya dia berkata, kita mengenal Tuhan kami, kita mengenal Tuhan kita, atau kami mengenal Tuhan kami, dia di langit yang ketujuh di atas arasy-Nya. Macam mana tuan-tuan? Kita teruskan lagi. Kita bacalah. Kalau saya bercakap nanti kata diorang ustaz tu bercakap aja. Mana dalilnya? Sekarang kita pakai ilmiah, cara ilmiah. Ini fakta. Bukunya boleh difotostat, kalau orang tak terima kasihkan kepadanya, baca sendiri. Kemudian berkata Hanbal bin Ishaq, qila li Abi Abdullah ma makna, dikatakan kepada Abi Abdullah yang maknanya wa huwa ma'akum, dalam Al-Quran wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Dia mengatakan wa huwa ma'akum qala ilmuhu, dia bersama kamu adalah ilmunya, tapi Allah hakikatnya zatnya di mana? Di arash. Yang bersama kita bukan zatnya, yang bersama kita bukan Allah, yang bersama kita ilmunya. Ini dijelaskan. Kenapa ilmuhu muhitun bil kul? Ilmunya meliputi segala-galanya. Ilmunya meliputi segala-galanya. Wa rabbana alal arsh bila had wala sifah. Allah atau Tuhan kami, Tuhan kita ini di atas arash tanpa had dan tidak boleh disifatkan. Jadi kita tak bercerita bagaimana di atas arash, beriman saja. Akhrajahu Al-Lalakai. Al-Lalakai ini ulama Syafi'i. Yang mengeluarkan ini adalah seorang ulama Syafi'i. Besok siapa-siapa yang anak murid Ustaz Rasul kena kerjakan. Ini orang-orang puak-puak Wahabi ni. Ditanya di mana Allah? Di langit. Ini puak Wahabi ni. Kita katakan kepada mereka Allah itu di langit. Dalilnya kalau tak dapat kasih hujah, kasih VCD pun tak apalah. VCD sekarang dah murah. Kita cuba turunkan lagi dia punya harga, supaya apa? Dapat diedarkan dan dibaca oleh mereka. Kemudian tuan-tuan, seorang imam loghah atau imam loghah, imam bahasa, lahir pada 151 Hijrah. Lahir pada 151 Hijrah. Abu Abdullah Ibn al-Arabi lughawi zamanihi, imam loghah zamannya. Ini ulama tafsir dan ulama loghah. Tahu ulama loghah, ulama bahasa? Kalau nak tanya erti bahasa kepada siapa? Kepada ulama bahasa. Takkan nak tanya apa ni tentang